Кӑҫал республикӑра 9 ача сачӗ хӑпартмалла, вӗсенчен 6-шӗ Шупашкарта пулӗ. Ҫавӑн пекех Куславккапа Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи ачасем ҫӗнӗ ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ. Элӗкри Ҫӑлкуҫ ача сачӗ кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче уҫӑлмалла пулнӑ. Анчах та кунта кӑлтӑксем пур. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева асӑннӑ районта ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май садике те ҫитсе килчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти объектсемпе те паллашрӗ. Элӗк салинче ҫамрӑк ҫемьесен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗ садик тӑвас ыйту темиҫе ҫул каяллах ҫуралнӑ. Ҫӑлкуҫ ача сачӗ 3 хутлӑ пулӗ. Унта харӑсах 240 ача ҫӳреме пултарӗ. Планпа килӗшӳллӗн садике ҫурла уйӑхӗнче хута ямалла. Анчах хальлӗхе ӗҫсен 40%-не ҫеҫ пурнӑҫа кӗртнӗ. Кунта строительсен вини те мар, садик вырнаҫнӑ ҫӗрте наружный коммуникацисем иртсе пынипе ҫавсене выносить вӑхӑтра выносить тӑвайманшӑн, разрешение илейменшӗн этот ҫав причинӑсемпе кӑштах задержка пулчӗ пирӗн. Мала тӑрӑшса пыратпӑр хӗл лариччен, но ноябрь уйӑхне валли этот садика вӑхӑта ӗҫлемешкӗн тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Элӗксем кӗтекен тепӗр объект бассейн. Вӑл пӗлтӗрех уҫӑлмалла пулнӑ. Строительствӑпа монтаж ӗҫӗсенче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Паян кунта шывне те тултарнӑ, ҫапах та ишме кӑмӑллакансем бассейна ҫӳреймеҫҫӗ. Медицина пӳлӗмӗсемпе бассейн валли техника хатӗрӗсем ҫителӗксӗр-мӗн. Алла Салаева ҫитменлӗхсене пӗтерсе ҫӗртме уйӑхӗнче объекта хута ямалла терӗ. Элӗкри вӑтам шкулта паян 720 ытла ача пӗлӳ илет. Пуҫламӑш классем интернат пулнӑ ҫуртра вӗренеҫҫӗ. Ҫурта 40 ҫул каялла тунӑ. Юсав ӗҫӗсем ҫулсеренех иртеҫҫӗ пулин те вӑл самай кивелсе юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Эпир ачасене 40 ялтан турттаратпӑр. Пирӗн шкулта ача шучӗ чакмасть. 3 автобуспа эпир турттаратпӑр. Юлашки вӑхӑтра пирӗн шкулсенче санитар нормисем улшӑнчӗҫ. Ҫавна пула пирӗн ачасене вӗрентме шкулта вырӑн ҫитмест. Уйрӑммӑнах пӗлтӗре пурӑна сисрӗмӗр. Ачасем кабинетсенче вӗренмеҫҫӗ. Кашни кабинет системипе кашни класс хӑй кабинетӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавна пула эпир икӗ сменӑна та куҫма лекрӗ пирӗн пӗр вӑхӑтра. Интернат пулнӑ ҫурта пӑсса ҫӗннине тӑвассине вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси пирки иртнӗ канашлу вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗннине хута ярсан харӑсах 300 ача хӑтлӑ та ҫутӑ классенче вӗренме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин.